Lihat teman-teman, di sini ada bus tayo yang melaju sangat cepat teman-teman. Awas! Hei bus tayo, mengapa kamu melaju sangat cepat seperti itu? Oh, maafkan aku bus sekolah. Sepertinya remku blong. Wah gawat jika remmu blong. Kamu harus ke bengkel sekarang juga untuk memperbaiki remmu. Iya bus sekolah, aku akan ke bengkel sekarang juga untuk memperbaiki remku. Baguslah, kalau begitu mari aku antar kamu ke bengkel. Kamu pasti akan kesusahan jika kamu sendirian. Wah, terima kasih atas bantuannya bus sekolah. Sama-sama bus tayo. Sebelum lanjut, yuk jogetin dulu teman-teman biar lebih asik ya. Three, two, one, go! Purple, ungu. Zombie, Skibidi toilet. Three, two, one, go! Yellow, kuning. Monster Gorka. Three, two, one, go! Blue, biru. Chainsaw Man. Three, two, one, go! Green, hijau. Kereta Pikachu. Three, two, one, go! Red, merah. Kereta cucu Carlos. Three, two, one, go! Pink, merah muda. Huggy Wuggy train.